Jokio, me oleme siin Saksamaal, Driftmastersi round 5, on 5 jah. Ja on kätte jõudnud viimane päev, paljud on juba ära läinud, me leppisime siin üleeile õhtul ühe auto kokku, aga eile oli siin suht kaos ja üleeile oli veel suurem kaos. Nii et viimane päev ja siin on teile Sebastian Fontani BMW E36. E36 üldiselt on suht selline, paljudel on ja sükene võib-olla jätab külmaks, aga Sebastian on suutnud selle kuidagi minu meelest nagu eriti funkiks teha. Ennem käisin ka ümber auto ja näitasin Kaidole, Kaidol on ka 36, näitasin Kaidole, et kuule vaata seda bodykitti, et see on nagu kuidagi, see on nagu nii teistmoodi, kuidagi see auto vibe on kohe teine, et ei ole selline tavaline M-pakett või mis see veel on, GTR on mingi suht tüüpiline selline bodykitt. Vaid see on selline natukene funky. Nii et, nagu ikka, hakkame sealt eest pihta väljast, tipa-tapa taha ja siis käime seest asjad läbi. Bodykitt, see esistange, et mulle hullult meeldib selline Jaapani, see on nagu Jaapani stiilis oleks veits, aga samas kui sa vaatad mõnda teise firma Jaapani kitti, siis see on nagu mega selline jõhker, selline peen spordi replika E36-le. Et see on minu meelest väga mõnus, selline maitsekas. Need on siin kõik klikk-tuuning omad. See lipp annab palju juurde ja ütles, et tal on siin päris palju ka AliExpressi juppe. Ehk siis need kanardid siit AliExpressist. Need viivad selle asja väga mõnusalt kokku. Nüüd külje peale minnes. Oleme siia poole väike on siin mul. Siin on samamoodi klikk-tuuningu overfenderid. Need on karboonist ja siis siin on pandud sellised väiksed vahetükid vahele. Ehk siis, kui see muidu oleks siis liistuga tasa, siis siin on vahetükk pandud, et ta viiks natuke eemal ja see muudab selle tiiva, ütleme siis, veel rohkem kolmedimensionaalseks. Ülifunky näeb välja. Küljelaid on samamoodi klikk-tuuning, ka selline Jaapani stiilis väga mõnus tükk. Uks on fiiber, ta ütles seda, ta väga ei mäleta enam, mis see tootja oli, aga pärast, kui me sisse läheme, siis näitame sees, sellepärast, et see, see siseviimistus on väga hea. Katus on meil, nagu kuuled, vähe kergem materjal. Katus on karbonist. Siin taga on vägev selline katusespoila. Katusespoila teeb alati kupeekerega auto, teeb minu meelest väga mõnusaks. Tagaots, tal on kogu see tagaots on üks suur tükk. Siis kui diisel käima pannakse peale 5 päeva seismist. Ühesõnaga tagaots on üks suur plastitükk, aga siis siia on lisaks pandud klikk-tuuningu need overfenderid. See ducktail või drag-style wing. Mulle väga meeldib selline 36-l. Ühesõnaga 36 on nii palju tehtud, et kui see natukene erineb sellest tavapärasest, siis mulle läheb see asi peale. Nagu välimuselt see on... Ma ei saa öelda, et perfektne 36, sellepärast, et ma pole Bemmi mees, aga see on päris lähedal sinna. Nüüd, vaatame, mis siin spagasnikus on. Nagu ikka kombeks saanud, taga on kõik tühjaks lõigatud. Siin on suur toruraam. Nüüd siin sees on vanakooli ATL-i paak. Ja siin on meil 2 Boschi 044 pumpa. Ja see auto sõidab 110 oktaanarvu bensuga, ehk siis race fuel, mitte etanol. Ehk siis need 044 saavad mõnusalt läbi, sest bensu kasutatakse vähem kui etanooli. Radikas, suht pirakas Mishimoto ja siin on meil Revoteki 2 ventilaatorit. Tagasillaga on meil sellised lood. Siin on E36 tala, nagu ikka. Nüüd seal differ on meil E39 M5 oma, millel on pandud külge 36 tagumine plaat, siis see on keevitatud, mitte ei ole LSD. Poolteljed on E90 M3, kaikad kõik taga on Wisefab, samamoodi see suur õõts on Wisefabi oma. Jätame selle kõige parem osa viimaseks. Amordid on PC Racingu ZR-id, 3-way adjustable, ehk siis eraldi reservuaariga. Kasutab ta taga 5-kiloseid vedrusid ja see väike helper spring on ka veel seal juures. Nüüd see support siin, see on Advanced Performance Parts. Tundub mega suur support ja mis teeb selle supporti eriliseks on see, et sellel ühel supportil on 4 piduriklotsi.
ehk siis sul on see topelt supporti süsteem on viidud ühte supportist, ütlesite ise koos selle Advanced Performance Partsiga mõtles selle jupi välja. Ühesõnaga all on 2 väikest klotsi, mis siis kässeri peale liiguvad ja üleval on 2 väikest klotsi, mis jalgpiduri peale liiguvad. Ehk siis saad kasutada mõlemad korraga ja lisaks sul on kõik ühes supportis kompaktselt koos. Väga äge lahendus. Väljad 59 Northfieldsid ja praegu on meil siin taga Westlake'i ref. Räägime esisillaga ära, siis saame sisse minna. Lock-kit on meil siin ees, on IRPi toode. Roolilatt on originaal 36, ei ole mingisugune short ratio, vaid on originaal ülekandega. Pidurid ees 4 kolbiga stop-tekid, koilid samamoodi, BZ Racing, ZR-id, samamoodi 3-way adjustable ja ees on 11 kilo vedrud. Ja need väljad, need on ka 59 Northfieldsid. Aga seda disaini ta pole ammu näinud, sellepärast, et 59 tegi seda disaini mingi 3 aastat tagasi ja nad rohkem seda ei tee. Ehk siis sükene võrk CRK stiilis Belg. Väljast üks asi jäi veel rääkimata. Tegelikult ma räägin väljast veel 2 asja. Tehasest on BMW 323. 10 aastat tagasi selle sama autoga ta käis koolis ja teilitas. See on sellest autoajaloost siis praegu kõik. Ja siis on veel see, et need peeglid, need on, ühesõnaga, need meenutavad natukene M3, aga need ei ole, sellepärast need on nii palju funkimad. Need on GK Techi peeglid, mis on siis Canadori stiilis peeglid. Ja kuidagi, kui sa nagu süvened, siis kõik see voolujoonelisus, kõik see kuju kuidagi matchib. See on nagu minu meelest veel nõks parem kui M3 peegel. Väga äge detail. Nüüd tuppa. Ennem rääkisin nendest ustest, et mõnus vorm on tehtud siin, et läheb ilust sisse ära. Ja see meeldib ka mulle päris hästi, sellega saad ukse lahti teha. Väga mõnus. Nii, siin autosse võiks ma ilusti mahtuda, sellepärast, et Sebastian on ka suht siuke pikemat kasvu mees. Mul on uus tehnika ka nüüd autoks istumisel. Tagumik ees. Ma ei hakka ta rooli määrima. Ma laenan ta kinnast. Loodan, et ta ei pahanda. Ma paneks siia siukse 5 senti veel ja minu jaoks siis oleks. Perfect! Nii, mis meil siin sees on? Alustame turvapuurist siis. Turvapuur on tehtud aastaid tagasi, siis kus auto alustas sõitmist Hollandi meistrikatel. Siin puuril on paar sellist funkit asja, mida ma pole väga tihti näinud. Näiteks, et tantsupost all edasi läheb, selle asemel on üldse kasset seal sees, see on seal fine. Siis mõned torud asetused on sellised huvitavad, aga üldiselt näeb ikkagi siuke clean välja. Hakkame tagant poolt pihta. Küljepaneelides mõlemal pool on ventilaatorid, ehk see tõmbab tomu salongist ära ja lükkab selle sinna rattakoovastesse. Taga on meil aku veel näha ja siis sealt poolt on veetorud näha, mis jooksevad siit juhi alt pärast läbi ja mootori alla. Üks ilusamaid detaile minu meelest on see Gardani tunnel. See oli eelmine aasta või millal tal Omaanis see Gardani asi laiali käis. Ühesõnaga, see käis kõik siin tuppa ja see oli kõik oli täiesti pudruks. Ühesõnaga, tegid seal samas Omaanis, tehti umbes kiirelt tehti uus tunnel, aga muu meelest näeb ülikõva välja siukene hästi clean ja sile. See on meil siin fiibrist. Nüüd siin ees on meil AM-i display. Ta ütles, et siin peal on väga kallis jupp. Pool naljaga ütles ka, et see on forged carbon. On see detail siin peal. Nüüd rool. No come on, see peab olema ikkagi päris nardi ja see on ikkagi drifti auto. Väga mõnus rool. Siin on meil kaitsmed ja releed siin ja kogu seda asja juhib, nagu ka display ütleb, AEM-i aju. Nüüd pedaalidest ja nendest. See gaasipedaal, ühesõnaga pedaalid on originaalid. Gaasipedaal siin, näed, see on siuke aukudega jupp, tundub suht siuke simple build, aga see tegelikult on E30 M3
DTM-i auto pealt, nagu päris racecar'i pealt. Ja siin kõrval on ka see siduriala Rest. See on meil E36 põhimõtteliselt British Touring Car Championshipi auto pealt. Ja mitte, et see ei ole nagu ostetud uus jupp, mis sarnaneb vanaga, vaid see on sõitnud päriselt ringrada selles klassis. Ja lihtsalt siuksed mõnusad ajalooga jupid. Siin sees meil palju rohkem pole. Siin saame öelda veel siis, et siit alt jookseb custom kardaan. Siin on meil Samsona see 5-käiguline sequential, Irpi kässar, Sparko iste, hall värv, see nagu lihtsus. Mulle täiesti meeldib see auto, just see, et kõik on nii nagu siis väiksed asjad, et ajan, et peida natuke õmblused ära siin ja juba on fancy. Ja noh, seda näed, vaata seest poolt seda. E36 with carbon fiber roof. Puurist üks asi jäi ütlemata, et suurem osa sellest on veel Chrome-moolist tehtud, ehk siis väga õhukse seinaga, väga kerge materjal, mis on tugevam kui tavaline teras. See oli kõik. Mootor. See auto on meil 2J-setiga. Me hakkame siit altpoolt pihta ja siis tuleme üles ja nii on kõige lihtsam. Hoopis alustame siit, vaatame ümbert asjad ära. Vaatame ümbert juttu asjad ära, mida need ununevad. Sest ega meil natuke on selles mõttes tempo peal ka, sest see Bastion tahab juba koju ära minna. Seega natukene siin. Nii, aju on meil siin, AM-i toode. Nüüd te näete seda piduri võimendit, mis on sükene mõnus, nunnu või pisikene Suzuki Swift. Siin on meil vaakumpump, ehk siis vaakumpumpa juhitakse kogu aeg elektriga ja siis sul on vaakumpidurid on kogu aeg olemas. See jupp on meil General Motorsi toode. Sealpool näeme me Opel Astra roolivõimepumpa, mis on siin juba tavaks saanud. Ja selle mootoriga te natuke nüüd üllatute, mis ma ütlema hakkan. See on tagakarteriga. Karteris ei ole modifikatsioone tehtud. See on GE-blokk, ehk siis mitte turboka, vaid vabalt hingava blokk. Siin sees on originaal kolb, ikka veel pole midagi erilist. Siin on originaal keps, ehk siis GE-keps on siukene. See on siin ja see kestab. Ülesse poole minnes. Siin on GTE plokigaas, VVT-ga. Siin on 264 nukkvõllid. Siin on vahetatud ära vedrud ja retainers. Mis see retainers eesti keeles on? Ma panen nüüd retainers, ma kirjutan siia subtiitlisse, mis eesti keeles on ja siis teised saavad aru, et see on retainers. Need on ka vahetatud. Muus osas suht stokilaadne. Coilbackid on vahetud Vaagi mustade coilbackide vastu. Ees on meil siin Titan Motorsporti tämper. Ja põhimõtteliselt ongi kõik selle mootoriga. Ehk siis GE piisukesed kepsud ja see asi töötab. Nüüd külma poole pealt meil on siin Speedteki sisselaskekolle, Speedteki latt. Siin on meil Boschi 1000 pihustid, kütusetrass. Siin on meil FPR, seda on proovisime eile Sebastianiga lugeda ka, mis asi see oli? Malpassi. See kõlab küll, et ta ütles ka, et see on nagu Itaalia. Malpassi. 75 milli trossel, 2,5 tolli intercooler piping. Jälle väga mõnus, lühike tee, ei ole mingit pikalt veetud. Suure kärjega Mishimoto intercooler. Nüüd siia poole minnes meil on siin Speedteki väljalaske kollektor. Speedtek on siis from Australia. Siin on meil GTX 35 Gen 2 kuullaagril Garretti turbo 0,72 kojaga tagant. Siin on meil Turbosmardi 50 milli wastegate, summuti on 3,5 tolli. Näeme siin veel akusumpi. Akusumpist me oleme rääkinud, mis see teeb. Ühesõnaga siin on akusump. Sidur on meil ACT 3-kettaline 725. Mootoril on veel 10.1 apikoogel sega, mitte survaste, vaid siis kompressioon. 10.1 survaste ikka. Survaste. Sest on inglise keeles on compression, aga eesti keeles kompressioon tähendab teist asja. Survaste. 10.1. Kenekas on E60 pealt 180 amprit, et siis saab selle elektrimajandusega möllata. Nüüd, auto jõud. See auto teeb 580 hobujõudu ja 580 hobujõudu, 680 newtonit 1,9 barriga.
ja see auto kaalub 1180 kilogrammi. Sebastian alustas sõitmist 12 aastat tagasi, aga siis ta ütles, et siis oli veel tegu siukse street driftiga, et päriselt ta võistlema siis hakkas 2016-14, midagi sellist. Ta on võitnud päris mitu championshipi, ta on T-Mac'is 2 aastat kaasa löönud, Omaanis ta sai aasta kokkuvõttes 2. koha ja ütles, et praegu ta lihtsalt nopib niimoodi, mis talle meelepärane on, eks ta just käis seal Adam LC üritusel. Ja siis, nagu näete, ta käis siin Iron Drift Kingil, kus ta siis võitis ja mis ta sai. See on auhinna raha, ma ütlen. See on auhinna raha juba. Sellest me räägime. Ikkagi mõnus. Sellest juba saab midagi, saad aru. Juba saad, mitte siin oleks nagu, no ei saa. Juba parem, aga the bestest. See oligi meie jaoks Saksamaa. Me hakkame siin kokku pakkima. Saksamaal me rohkem ei filminud, aga pole lugu. See üritus on lihtsalt nii packed, et ei jõua. Seega, see oli teie jaoks Sebastian Fontani E36 ja näeme juba järgmistes seiklustes. Tšau!